Halò agus fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. Tha sinn ann an teas-meadhan an t-samhraidh an-dràsta agus tha sin a' ciallachadh gu bheil facal math samhraidh againn dhuibh a-nochd. Gu dearbh fhèin, siuthad ma-thà, Ellie. Ah, samhradh. Cò shaoileadh, facal math a tha a' ciallachadh summer anns a' Bheurla. Nise, a Dhòmhnaill Fhrancaidh, nach toir thu dhuinn samhradh ann an sentence? Uill, Angusina, chan eil sentence agam, ach tha mi air a bhith ag obair air pìos bàrdachd co-cheangailte ris an t-samhradh. A bheil thu airson a chluinntinn? Ò, tha. Tha e a' dol mar seo. Is toil leamsa an samhradh, tha e tòrr nas fheàrr na geamhradh. 'S urrainn dhomh mo thractar a dhraibheadh agus buntàta a chur sa ghàrradh. Ò, a Dhòmhnaill Fhrancaidh, bha siud dìreach àlainn. Tha fios agam, agus tha mi toilichte innse dhut gu bheil mi air a bhith ag obair air an dàrna pìos agam cuideachd. 'S e Deise Bhoiler an t-ainm a th' air. Agus tha mi air loidhne no dhà a sgrìobhadh mar-thà. Ò, 's ann a bu chòir dhut leabhar a sgrìobhadh, cha robh fhios agam gun robh thu cho tàlantach. Leabhar? Deagh bheachd.